abenegihugu bo ku mitumba ya Tenga na Gahwama zone Rubirizi komine Mutimbuzi intara ya Bujumbura basabwa kwitwararika ibikorwa vyo guteza imbere aho babaye. Nakamo batewe n'umukuru w'inama Nkenguzamateka y'u Burundi Emmanuel Sinzohagera ari kumwe n'umutambukanyi wiwe kuri uwa gatandatu igenekerezo rya 2 Munyonyo umwaka wa 2024 aho yari yifadikanije nabo benegihugu mu bikorwa vyo gutunganya ibibanza bizocamwo amabarabara ku mutumba wa Tenga komine Mutimbuzi. Musitanteri w'iyo komine Simeo Butoyi yamenyesheje ko hari abenegihugu inzu zabo zagurutse kubw'imvura igwa ikonona ibintu aho n'amashure amwe yo muri iyo komine yagurutse. Musitanteri agasaba ko bofashwa kubw'iryo hindagurika ry'ibihe. Buramatari w'intara ya Bujumbura Desire Sengiyumva mw'ijambo ry'ikaze yaciye amenyesha ko intara ya Bujumbura isanzwe ifise ibibazo by'amabarabara atameze neza. Imitumba isanzwe iboneka nk'imitumba iriko iratunganywamwo inzu nyinshi, ariko mwitwiweje tubona neza yuko amabarabara adashemeye. Dushishikara gukora n'ubushikiranganji bujejwe, aho ushishikara kubana natwe bwifuza yuko twokwerekana aho amabarabara yoca, hanyuma izi quartier zikazotunganywa neza, aho hazoboneka haca ibarabara hagaboneka n'ahaca amazi. Nyeniteka hariho umugambi ubushikiranganji bujejwe inyubako bwatushikirije atari kera bwo guca amabarabara abiri ahura azojamwo ikaburimbo duhereye kuri irya twaduganye gaca tuzunguruka tugaca hano, kandi hakaba n'indi barabara ribariya ku Muberure rikazoca rimanuka rigashika mu kibanza ariko biyumvira ko coba gare routière. Rero bisigura yuko abenegihugu muri kano gace bakwiye kugurura ivyiyumviro kugira ngo amabarabara azotunganwa baze babigiremwo uruhara. Ni nayo ntumbero rero yatumye tuba hano hantu kugira ngo ejo canke hirya y'ejo ntihaze haboneke uwuzibira umugambi, ntihaze haboneke uhagarika umugambi, kugira ngo aka karere gatunganywe neza kabe nyabagendwa, hanyuma uzoba haba yiyumve kari mu gisagara by'ukuri. Rero nyeniteka ni muri no ntumbero twiyumvire kuza muri kino kibanza kugira ngo tubatere intege kandi tubabwire ubutumwa. Rero reka twongere tubahe ikaze. Ino ntara ya Bujumbura musanzwe muyizi ko ifise n'ibibazo byinshi by'amabarabara, na cane n'ibiraro biriko bishobora kononekara kubera imvura ishika kuba nyinshi. Umukuru w'inama Nkenguzamateka y'u Burundi Emmanuel Sinzohagera yasabye abo benegihugu kuzokorohereza abariko batunganya ibikorwa by'amabarabara kuko ari iterambere rya bose. Yabasabye kwirinda gutandukanywa n'ibihe by'amatora ngo ntibibasamaze, ahubwo bashire umutima kw'iterambere. Ko iki ni gisagara mu bisanzwe, ego n'umutumba mugabo uri kuraraba n'umutumba uteye imbere, siwa mutumba usanzwe, naco gituma ibintu bijanye no guca amabarabara, gusigaho amazi imiringoti y'amazi yoca, aho boshinga amapoto kubera ko ari gisagara, ibyo bitegereza gukorwa. Turazi yuko rimwe na rimwe abenegihugu iyo hageze muri ivyo bikorwa usanga hari habazana inzitizi. Hari ahandi hantu nageze kubona ngaho mu Kinama gatoyi aho umwenegihugu yanse ko bashiraho amapave, ukaca wibaza ukavuga ati none uyu muntu nkamwe nabo ca bamwugarana, ati we rero ntuzosohoka ntuzonyuramo no mwibarabara ry'abandi uzocuguma aho nyene. Mu yandi majambo uyaba ari umwansi w'iterambere. Rero barundi bene wacu bene gihugu kuno mitumba ibiri mwumvise yuko ari umugambi mwiza wo kuzana amabarabara y'ikaburimbo kugira ngo nanone abantu bashobore kwiyunguruza, bashobore kuguhanahana, kugutembera bitagoranye. Kugeza kumva yuko iterambere ry'igihugu hari igihe bisaba yuko ivyubatswe bibomogwa, kugira ngo nanone iterambere rishike riboneke, kubera ko umuntu ashobora kugwara mu ijoro ugasanga by'ukuri kugira ngo umushikare kwa muganga urabuza aho uca. Ni kuneza yo kubaka igihugu. Ni vyiza yuko twitabira ibikorwa byo guteza imbere aho tubaye.
tukahatunganya neza tukahakorera. Nagomba vy'ukuri ntera kamo abarundi bene wacu azi yo hageze muri bino bihe vy'amatora nico ngira ndangirize ko abantu usanga vy'ukuri bahagaritse imitima bakagira nte, ariko si ubwa mbere dukoze amatora ntadusamaze, ahubwo reka tubananye dukora ibikorwa by'iterambere. Amatora n'umunsi umwe gusa, ibyo rero nibyo dusamaza, ariko twumve yuko ni kimwe mu buzima bw'igihugu tuteza gukora, mugabo kidakwiye by'ukuri kudusamaza canke kiduteshe umwanya, ahubwo dukwiye kubananya dukora kugira ngo twiteze imbere, hanyuma umunsi w'amatora tukagenda tugatora, ubuzima bukabandanya. Mbere nje nsaba by'ukuri muri bino bihe hari gihe abantu usanga bariko baracana namwe bitanakenewe. Turabarundi, turi bamwe, igihugu turagisangiye, ntitwotandukanywa by'ukuri cyangwa ngo ducanwemwo n'ibihe by'amatora tuba tugezemwo. Ibintu byinze kwankana kugira nte, ibyo by'ukuri abarundi tumaze kujya amatora kenshi ku buryo nibaza yuko turakwiye kugera ku rundi rugero rwaho amatora adakwiye gutandukanya abarundi, amatora adakwiye kuba isoko ryo kujyana y'abonse rimwe. Oya, ibyo ntibikwiye kuba by'ukuri mu gihugu cyacu Burundi. Naco gituma ibihe tuba turiko turacamo nkamwe nibi, aho usanga hari abakokeza bagira nte, ntihagire umuntu numwe by'ukuri byotwara umwanya, ahubwo dushira imitima yacu ibikorwa by'iterambere, duteze imbere igihugu, ntihagire umuntu ava ku kivi ciwe ngo ni kubera amatora. Ibi ni bihe by'umwanya muto, hanyuma ubuzima bukabandanya gutyo, tubandanye tubumbatira amahoro n'umutekano. Amahoro n'umutekano ni karamu rugana ntibacura. Ni vyiza yuko nimba twaje ngaho no munsi nuko ari amahoro n'umutekano. Nta wundi muntu azubaka kino gihugu cy'u Burundi, nta muntu umwe azubakira no mutumba kiretse mwebwe muhaba. Dufatane munda ubudasa bwacu, mu butandukane bwacu, mbere ubutandukane bwacu buteza kuba ingufu zacu, gutyo duteze imbere igihugu. Nico Imana yaturemeye mu butandukane bwacu. Umwe wese arafise ibyo acebora kuzana kugira ngo twubake igihugu. Rero ntihagire n'umwe yikumira mu iterambere ry'igihugu. Yabasabye gukingira n'ibidukikije kuko Imana yahezagiye igihugu cy'u Burundi mu kubuha amazi, ari naho Uburundi buha amazi ibindi bihugu. Tubamenyeshe ko ivyo bikorwa byari byitabwe n'indongozi zitandukanye, aho twovuga umushingamateka Sauda Mboneko yatowe mu ntara ya Bujumbura, ba musitanteri ba komine Kanyosha, Isare, Mubimbi, Nyabiraba na Mutimbuzi. Radio